Abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi ră ruai đĭ kơ tơlơi mơthưr grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang Dêga ta kơsem lăng hăng tơlơi ƀuh kơ tơlơi rơngot hning yua mơ̆ng tơlơi hơdip ta hơdip ƀing phung roh, phung tuai ñu kiăng kri lŏn čar ta pô, lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă sat ta met wa. Anŭn anai met wa, abih bang bruă hơdră ƀơi lŏn anai, tơdah tơlơi hơdip ta ƀu thâo hiăp, ƀôdah ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh. Anŭn anai ƀu hmâo pha ria lơ̆m mơ̆ ta pô mơdjai kơ ană ƀiă ană čô ta pô met wa. Anŭn anai lu ayŏng adơi met wa plơi pla ta lĕ kơmơi dŏ anih čar Thái Lan anai. Ră ruai wơ̆t ƀing pơ Mi dih mơsĕ mơ̆n. Lĕ kơmơi gơ̆ rơ̆ng ngă mă. Lĕ kơmơi gơ̆ kiăng tơlơi pui ƀơ̆ng ĕp prăk. Laih dơ̆ng lĕ kơmơi gơ̆ pĭn hmâo tơlơi dưi. Anŭn yơh ñu pơhiăp kơmơi gơ̆. Yua tơlơi anŭn yơh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih pơmĭn bĕ, tơdah ih mă bruă hơget, arăng ƀu hmâo hil, arăng ƀu hmâo nik ih ôh, bruă anŭn lĕ bruă đuč đač, met wa, ƀu hmâo tŭ yua kơ ih pô. Mơi ƀu djơ̆ rŏng ngă mơ̆ ôh. Yua dah kơmơi pơhiăp anai lĕ, mơđung grăp hrơi mông Jrai New Free anai lĕ, yua hăng kơnuk kơna Yuan mă lŏn ala, čăm piêng, laih anŭn krư̆, mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ pô met wa, anŭn krư̆. Anŭn mơi ƀu thâo lơ̆m mơ̆ tơlơi pơmĭn ayŏng adơi ta met wa ta hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m pă ñu pơmĭn. Anai ñu tơbiă mơ̆ng kian mĭ ing kơ̆t ñu ƀơ̆ng, ta mơi kăn thâo lơ̆m mơ̆. Tơdah ñu ƀơ̆ng dram gơnam lŏn ala, laih tơlơi pơmĭn, Ơi Adai brơi ñu thâo. Anai kâo ƀuh tơlơi pơmĭn tơ ñu anai lĕ, kơnơ̆ng ñu tŭp anŭn yơh. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ ñu tŭp anŭn lĕ. Ñu thâo đa lĕ, Yuan iâu bắt nhầm hơn bỏ sót. Dŏ sang krư̆ lơ̆m mơ̆ đa. Đa mưč kơ ayŏng adơi ta dơ̆ng, ih ƀuh lĕ. Anŭn ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi hơdră anai ayŏng adơi met wa khŏm dŏ anai. Arăng krư̆ ta laih. Nao truh čar Mi laih, Ơi Adai ta, ta truh čar Mi laih. Yua hơget tơlơi pơmĭn ta dŏ kơtră mă dŏ ñik ayŏng adơi ta dơ̆ng. Tăp năng đaŏ laih ka ƀu thâo krăn mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai ră kơmơi pơgi lui bĕ. Bruă anai ƀu hmâo yua ôh. Laih gih ngă mă gih lah. Anŭn ñu lĕ kơmơi. Anŭn tơdah mơi ngă mă mơi kơ̆t tŭ yua met wa. Hơnai lĕ abih bang bruă. Mơi mơđung asăp anai lĕ kiăng tar ƀar lŏn ala ƀuh, lŏn ala thâo ƀing Yuan pơdjai ană čar kơmar ta. Yua anŭn mơi mơđung ră anai met wa. Tơlơi kơ djai, abih bang, ñu lĕ kơmơi kơ ñu gih tơnap, lĕ kơ djai. Anai ñu tơlơi tơnap anŭn, anai ñu abih bang ta anŭn, ta thâo soh tơlơi tơnap, tơlơi tơnap dŏ ƀơi ta met wa. Ƀu djơ̆ yua kơmơi pơhiăp anai ôh, kơmơi tơnap. Ƀu djơ̆ mơi dŏ Thái Lan anai ôh, mơi kơnap met wa. Mơi dŏ mơ̆ng Yuan, hăng Yuan dih mơi kơnap laih. Pơ kơ tơlơi djai, abih bang ta thâo djai. Mơi huĭ kơ yua dah anai lĕ, mơi huĭ kơ ană ƀôn sang kơnap wơ̆t kơ mơi pô. Yua anŭn mơi đuaĭ. Tơlơi djai, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ pơ Thái anai ôh mơi djai met wa. Nao truh pơ Mi ăt djai djai mơ̆n. Tui khăp kơ pô mơ̆ phung khăp čuăt, dŏ sang krư̆ hrŏm ƀing mơi met wa. Kơpuih plem. Anăn mơnă kơ Ma Hung. Ma Hung anăn mơnă kơ. Anŭn anai dŏ sang krư̆ dih kơnap tap tăm yơh asơi huă ñăm ƀơ̆ng ƀu hmâo. Klĕ pơ sang dơ̆ng hiư̆m pă. Kăn dưi hơdip lơ̆m mơ̆. Đuaĭ pơ Kur. Kiăng đuaĭ pơ Kur hiư̆m pă, čang rơmang, kiăng nao pơ Mi, dŏ rai pơ Thái. Dŏ pơ Thái hiư̆m pă lĕ. Tŭm thŭn dŏ pơ Thái anai. Ƀu djai ôh, ih ƀuh yơh. Samơ̆ nao truh pơ Mi yơh. Ka hmâo tŭm blan ôh dŏ pơ Mi djai. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, tơlơi djai lĕ ta ƀu thâo krăn hrơi mông ƀu djơ̆ lĕ nao pơ Mi ôh djai. Ƀu djơ̆ dŏ pơ Thái ôh djai. Mông ñu djai lĕ djai yơh. Kơmơi tŭm mơđung ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă. Tơlơi djai mơi thâo klă, yua dah abih bang ta djai jal tơ yơh. Anŭn anai mơi hơdip čang jai anai. Mơi mơđung nanao nanao. Ƀu djơ̆ mơi kơdŏ mơi Thái anai, mơi thâo mơđung pơhiăp tơlơi tă tăn ană ƀôn sang. Wơ̆t mơi nao pơ Mi dih, mơi rơtlĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng, mơi rơtlĕ lĕ ƀu djơ̆ mông kiăng rơngai kah mơi rơtlĕ. Rơngai anŭn lĕ, mơi ƀu kiăng rơtlĕ dơ̆ng ôh. Mông arăng dŏ ngă bruă anai yơh. Mông arăng tŭ juă anai. Mông arăng čăm piêng anai, mông arăng mă lŏn ala, mông arăng ngă hlŭn, mông anai yơh, ta dŏ mơđung. Pơ ih rơngai lĕ ih kiăng pơđung kơ tŭ yua hlơi tŭ hlơi lăng đơi. Ih ƀuh. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn, ñu mă lŏn ala čar Đêga đa ih ƀuh mơ̆. Thŭn 75. Djơ̆ mơ̆ arăng dŏ lăng phim ñu nao hă anai. Ƀuh mơ̆ ôh. Djơ̆ mă ñu pơdah mơ̆ hiư̆m pă ngày 30 tháng 4 anŭn yơh ñu pơdah mă. Ư ang ta ñu anh hùng ñu lĕ, chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Đuổi giặc ñu lĕ, xâm lược ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn kơmơi ră anai ƀu djơ̆ tui anŭn ôh mĕt wa. Mơ̆ng tơlơi rơngai, mơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Lŏn ala ta rơngai tơlơi tơm ăp mơ̆ng anŭn mơi hmâo mơđung dơ̆ng tah. Mơi hmâo pơhiăp anŭn dah pơhiăp, pơhiăp tơlơi sĭ mlĕ. Pơhiăp tơlơi bơni ană ƀôn sang. Pơhiăp tơlơi đĭ pơyar. Anŭn mơi pơhiăp. Pơ mơ̆ng anai tơlơi lŏn ala. Tơlơi rơpĭ pet, tơlơi rơčăm ƀing, tơlơi rơngă lŭm ta. Anŭn yơh mơi mơđung, tơlơi yit lĕ anai. Anŭn mơi tơlơi yit lĕ anŭn lĕ mơi kiăng ƀu djơ̆ mơi mưč ƀing mă bruă hiam ôh, mơi mưč ƀing mă bruă mơgao, ƀing ƀlŏr, ƀing plư, ƀing plač tơdruă. Ƀing anŭn mơi mưč. Ƀing ñu mơi yap mơsĕ hăng Yuan mơ̆ mĕt wa. Jing ƀing ñu lĕ asâo Yuan. Anŭn mơi mưč ñu yơh. Ƀu djơ̆ mơi mưč kơ ñu kiăng mdjai ñu ôh, mơi mưč kơ ñu brơi ñu thâo ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Brơi ñu thâo mưn tơlơi pơmĭn ñu hrơi tơm brơi blan mdih hơget ñu dŏ ngă. Lŏn ala ta abih čư̆ čan ta djel kyâo pơtâo ta, lĕ ană ƀiă ană dăm dra ta, hlô mơnơ̆ng ta. Yuan prai čih yơh. Samơ̆ ta rĕ rĕ lui wĕ, huĭ lah Yuan, tui lah Yuan lu. Tơlơi Yuan kăng Yuan lu anai yơh kăng ih ur. Pơ Yuan biă kơ ih kăng ur. Anăm lĕ Yuan lĕ, ih huĭ kơ Yuan lu, mơ̆ kăng ih kơ ñu lu anŭn mơ̆ng ih hiăp. Mơ̆ng biă ih hiăp ñu mơ̆ ôh. Yuan nao sĭt lĕ ƀu hmâo Yuan hmâo sa đôč yơh. Kơ châu Phi mĕt wa. Lŏn ala. Biă. Leh dơ̆ng tơlơi tơnap tap tơlơi phi ƀơ̆ng ăt hmâo mơ̆ Yuan. Ƀơi anih lŏ hmâo Yuan, hmâo sa đôč yơh. Samơ̆ tơlơi ih mă bruă, ih mă bruă anăm tơwal ih pơdah video lĕ ih pơdah kơ arăng lăng lu yơh. Mơnuih biă kơ kiăng pơdah. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi rơtlê anai, hăng tơlơi tŭm klŭm tar ƀar lŏn ala brơi thâo abih bang bruă hơdră. Mơguah hrơi mông janh janh mơi mơđung tơlơi Jrai New Free anai. Kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh, leh dơ̆ng thâo lŏn ala pô mă bruă ƀôn gŭm, leh dơ̆ng hăng tơlơi pơñăk kơ bruă Yuan, tŭ prai pơdjai ană ƀôn sang Đêga ta yua tơlơi đaŏ, leh dơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala. Yua anŭn yơh mơi mơdah mĕt wa. Ƀu djơ̆ mơi lĕ ôh, ƀing dŏ pơ Mi lah mơi nao ngă bruă, ƀôdah kiăng rơngai ƀơi mơ̆ ur mơ̆. Tơlơi rơngai lĕ bruă rơngai gơ̆. Tơlơi ih hiăp lĕ hiăp yơh, tơpul ih ƀơ̆ng huă asơi kơ hlăm anŭn. Anŭn tơña kơ mơi hiư̆m pă kơ pơhiăp huă hrăp ôh hă. Biă Yuan mă lŏn, biă lŏn Yuan mă lŏn. Pơ Yuan kơ mă lŏn hrup krơi hrơi anŭn mơi kơ lĕ Yuan mă lŏn hrup hrơi yơh. Pơ ƀu kiăng ôh, ƀu brơi ôh. Huĭ tăp năng lĕ huĭ UN hil hĭ quốc tế ƀu mă bruă pơkơta, ih ƀuh yơh. Tơlơi pơhiăp lĕ anŭn. Tơlơi pơhiăp ƀing ñu anŭn mă bruă mơi thâo tơ ñu, đaŏ ƀơh. Lĕ Đêga mơi ñu, samơ̆ ñu lĕ mă bruă kơ ană Yuan mĕt wa brơi ih thâo. Ƀu djơ̆ mă bruă Yuan, ƀu djơ̆ mă bruă ană ƀôn sang ôh, ñu lĕ Đêga, ƀu djơ̆ Đêga ôh, ƀah kơ Đêga, tơpăn sua ñu dih anŭn. Yuan yơh mĕt wa. Tluh kơ bơnai Yuan anai, tluh kơ prăk Yuan anai, tluh ia mơñum Yuan anai, tluh sang Yuan anai, ƀuh yơh. Anŭn lŏn rơngai tơlơi mơak mơ̆ng anŭn yơh ta ƀuh hĭ ta pơruah hĭ kơ ta. Hlơi Yuan, hlơi Jrai, hlơi Đê, hlơi Bahnar ta ƀuh yơh. Hơnai kơ ngă ta mơ̆, mơi ƀu kiăng, mơi ƀu kiăng črâo anăn lĕ pô, mơi ƀuh mơ̆ tơlơi hiăp ƀing ih, ƀing mơi thâo ƀing ih kơ mă bruă kơ ană Yuan yơh. Yua anŭn mơi dŏ anih anai lĕ, mơi ƀu kiăng hil mơi tih ƀu kah mơi wa anai, mơi hiăp tŭm klŭm. Ƀing đaŏ mơi hiăp tơmơ̆, ƀing mục sư mơi hiăp tơmơ̆, hiăp abih bang yơh. Samơ̆ mơi hiăp ƀu hmâo hil tơ ñu ôh, wơ̆t đaŏ kơ tơpul Yuan mơi hiăp mơ̆. Samơ̆ mơi hiăp kah mơi thâo kơ bruă kơ ñu ngă hiư̆m pă lĕ. Ñu hiăp bơni hă, ƀôdah ñu ñi kơ ta hă, anŭn kah yơh mơi thâo. Djơ̆ mơi črâo anăn tăm pô anai lah hiăp anai hmâo ôh. Leh anŭn wơ̆t ñu mă bruă kơ ană Yuan tơmơ̆, ăt mơi thâo kơ ñu, ƀu djơ̆ mơi thâo ôh. Samơ̆ mơi dŏ dlăng hlâo. Tơm kơ ñu pơ anŭn mơi hiăp ƀơi pơkiăng ñu plih pran jua ñu. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ bruă ruă ruê hră anai, mơi ruă ruê mơthưr kơ ană ƀôn sang, ƀing ta anăm čŭp čơnat ôh. Yua dah hrơi anai, ih thâo hrơi anai, hrơi ki, ih thâo hrơi ki. Ih ƀu thâo hĭ, hiư̆m pă tơlơi hơdip ih ki hă, ƀôdah kơ. Ih thâo mơ̆ hrơi ki, kơ̆t kâo kiăng ngă hrơi ki ngă thâo. Yua dah tơlơi hơdip ta anŭn mông anai, čang jai ih tŭ mă pran jua ih hiăp yơh. Čang jai ih thâo sŏ jua ih ur yơh. Čang jai ih thâo mơ̆ tơlơi pơmĭn ih gum gôp yơh. Ih lĕ gih kâo nao gum gôp, gih kâo nao ngă. Phŏm kơnh, Ơi Adai mă đuaĭ tơlơi hơdip ih. Thâo mơ̆ kơdih yang sat prai tơlơi djai, tơlơi hơdip ih, hiư̆m ih thâo. Anŭn anai mông anai abih bang bruă mơi hơ̆k mơak ră anai. Ơi Adai mơi brơi mơi kơ hmâo pran jua krăp hrơi mông đŭng hăng tơlơi yit lĕ anai. Tơlơi yit lĕ lĕ abih bang bruă mrô sa mơi phŏng tơlơi soh Yuan. Mrô dua, mơi mơtah mơtah ană ƀôn sang Dêga, anăm lĕ luh kơ Yuan ôh. Mrô tlâo, mơi brơi rơkâo kơ abih bang ană ƀôn sang Dêga, ta lĕ ƀing mă bruă ană Yuan brơi ñu mơdơi. Huĭ dah dŭng pha, mơtam mơkŏn hrơi pơanăp, laih dơ̆ng mông kơnh hă, mơgi hă, kơdih hă, mơnit pơanăp hă. Tơlơi rơngai kơ lŏn čar Dêga ta, pă ƀô̆ ih lui. Ană biă ih, ih ƀă brơi kơ hlơi. Ayŏng adơi ih, hơget ñu kiăng ngă. Mơ̆ng anŭn, tŭ dêh ƀuh kâo anai Dêga mơ̆ lĕ yua kơ arăng hil kâo, yua kơ ană biă hil kâo, yua kơ kâo anai Dêga mơ̆ yua kơ arăng ƀu brơi mă bruă djru ană ƀôn sang ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn ană biă ih ƀu ñi kơ ih khă dah ană biă ih hmâo sang hră lŏp pơprong tơ mơ̆. Ană biă ih kơ gơi kơnuk kơna tơ mơ̆. Hăng kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ tơlơi hơdip tơ ih ngă bruă ƀu djơ̆ hiư̆m pă ană ih hmâo bruă. Arăng ƀu thâo yua ôh. Arăng yua ƀiă tơdơi rơgao mơnŭn kah arăng thâo yua dơ̆ng. Mông ih dŏ hơdip anŭn arăng thâo yua ôh. Mông anŭn ană biă ih pô hil ih mĕt wa. Khă dah ih lĕ hơnai hrăm đại học nao hrăm pă bằng cấp pă Mi, pă dih anai dơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ ih mơ̆ mă bruă ană ƀôn sang, ih ñik ană plơi pla, pơrai ană ayŏng adơi plơi pla, dah krŭ lŏn čar anai, hiư̆m pă. Dêga ƀu thâo tŭ jum đơi ôh. Anŭn anai mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang ruai ƀôn sang mơ̆ng čih tơlơi dleh. Rơkâo khăp pap abih bang ih sem lăng tơlơi ră ruai anai. Dah mơi ră ruai ka pơtŭm nŭm, lĕ ka pơgal, ƀu djơ̆ ôh rơkâo ih ƀing lŏn gŭ. Bơni abih bang ih rơkâo ih mơ̆ kah pha brơi lu thâo mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free anai ră ruai. Mơthưr kơ ană ƀôn sang. Bơni ƀôn sang khăp ih.